So se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo haih koi mingh Singx Nzung Sou 119 zaang nyei. Mbuo jiex daaih oc, mbuo duqv juangc jienv oc. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux gan longx Ziouv nyei waac. Mbuo yaac duqv hoqc taux oc, zaangh jienv Ziouv nyei waac. Mbuo yaac duqv hoqc taux a'hneiv Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, liepc eix gan Ziouv nyei waac, fai gorngv liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac. Liuz hoz nqaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux ngorc Ziouv nyei waac, kaux Ziouv nyei waac, jangx Ziouv nyei waac, jorm hnyouv Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, hoqc linc Ziouv nyei waac, maiv la'kuqv Ziouv nyei waac, sienx Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac, maiv leih nqoi Ziouv nyei waac, zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, baengh fim nyei Ziouv nyei waac, fei fangv Ziouv nyei waac, zien leiz se Ziouv nyei waac, gamh nziex Ziouv nyei waac caux ceng Ziouv nyei waac. Mbuo juangc jienv hoqc taux yietc zungv Tin-Hungh nyei waac. Ih hnoi oc, yiem Janx-Hipv^lu nzangc maac Ndaaletv oc, liepc eix gan Ziouv nyei waac. Yiem naaiv Singx Nzung Sou naaiv, Singx Nzung Sou 119 zaang 25 yiemc mingh taux 32 yiemc. Mbuo mienh nyei waac gorngv taux hoz dauh gorngv liepc eix gan Ziouv nyei waac, gorngv liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac, fai gorngv zorqv Ziouv nyei waac nyei eix leiz an jienv mbuo nyei nza'hmien. Liepc eix gan Ziouv nyei waac bun mbuo hnyouv fingv jiez daaih, bun mbuo hnyouv maaih qaqv oc. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac? Liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac naaic weic zuqc bun mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingv jiez daaih, bun mbuo nyei hnyouv haih maaih qaqv. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen nor maaih camv nyei, mbuo nyei maengc nor zuqc kouv aav lamh daic nyei, hnangv zuqc njiec nie-mbung oc. Mbuo waac, mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv. Singx Nzung Sou 119 zaang 25 yiemc mingh taux 32 yiemc. Yie doqc nor mbuo mangc jienv Ging-Sou oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei maengc se hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Tov ziux meih nyei waac tengx yie, tengx yie nyei maengc aengx fingv jiez daaih. Yie gorngv yie zoux nyei jauv meih yaac dau yie. Tov zorqv meih nyei leiz-nyeic njaaux yie. Tov meih tengx yie mengh baeqc meih hatc nyei waac, yie ziouc fei fangv meih zoux nyei mbuoqc horngh sic. Yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv hnangv yuqc nzengc nor. Tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Tov meih bun yie leih nqoi jaav nyei jauv, yaac nqoi eix njaaux meih nyei leiz-latc yie. Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nyei nza'hmien. O Ziouv aac, yie kaux wuonv meih njaaux nyei waac. Tov maiv dungx bun yie zuqc nyaiv. Yie oix tiux gan jienv meih nyei lingc nyei jauv, weic zuqc meih bun yie bieqc hnyouv camv jienv faaux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc mangc gaax mbuo hnangv nor liepc fiem, liepc eix gan Ziouv nyei waac orqc. Hnangv nor, Ziouv aac, yie mbuo oix liepc fiem, liepc eix gan meih nyei waac. Yie mbuo oix zunv dingc hnyouv, zunv dingc eix, ei jienv Ziouv nyei waac. Yie mbuo nyei eix, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo oix mangc dingc meih. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo nyei m'normh haiz nyei doz, bieqc yie mbuo nyei hnyouv. Tov Singx Lingh dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux yie mbuo hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor ginv, hnangv haaix nor zoux yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh yiem nyungc-nyungc yie mbuo oix zuqc naaic mangc gaax Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor njaaux taux yie mbuo. Yie mbuo zuqc ziangh ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Tov Ziouv tengx yie ziepc zuoqv nyei douc Ziouv nyei waac Ging-Sou, bungx laangc nyei ei jienv meih nyei waac douc, weic bun ninh mbuo duqv haiz nyei mienh haih haiz meih nyei zien doz, yaac bun meih nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Zaangc Diex, tov Ziouv bun haiz doz nyei mienh, bun ninh mbuo haiz nyei mienh, bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, jorm hnyouv nyei zipv Ziouv nyei waac, yaac haih ei jienv zoux, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih liepc fiem, liepc eix gan longx Ziouv nyei waac. Yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. liepc fim fai gorngv liepc eix gan Ziouv nyei waac. Yiem naaiv oc, hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv maaih ziex nyungc zorv mbuo. Yiem naaiv baamh gen naaiv gengh maaih ziex nyungc zorv mbuo, ziex nyungc baeng mbuo, ziex nyungc caangv mbuo nyei ziangh hoc nyei lungh ndiev oc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo hnangv haaix liepc fim liepc eix hnangv naaiv zunv daaih gan Tin-Hungh nyei waac. Za'gengh maaih ziex nyungc oc, baeng mbuo, ziex nyungc daaih nyauv mbuo, za'gengh mv zeiz hungh hec zoux bun mbuo hnangv naaiv liepc naaiv. Mbuo haih zunv dingc mbuo nyei hnamv, liepc dingc mbuo nyei hnyouv zoux nyei, ziangh nyei, yiem Ziouv nyei waac. Naaiv mv zeiz hungh hec orqc. Yiem naaiv Singx Nzung Sou 119 zaang 25 yiemc mingh taux 32 yiemc naaic, mbuo buatc cing nyei gorngv mbuo hnangv haaix nor liepc fim liepc eix gan Ziouv nyei waac, hnangv haaix nor haih bangc kaux Ziouv nyei waac. Weic zuqc fiev naaiv Singx Nzung Sou nyei mienh orqc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv zuiz naaic dangv jienv, zuiz naaic nqaeqv jienv, zuiz naaic bun ninh mbuo mv haih liepc fim liepc eix gan Ziouv nyei waac. Ninh zieqv duqv gorngv, ninh hnangv nor zieqv duqv, ninh zieqv duqv gorngv hnangv naaiv liuz nor, ninh buatc gorngv hnangv naaic ninh hnangv nor zoux, ninh da'yietv jiex nyungc ninh nyiemc ninh nyei zuiz. Ninh guangc ninh zoux nyei zuiz. Ninh tov Tin-Hungh koi nqoi ninh m'zing daaih bun ninh haih liepc fim liepc eix gan Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei gorngv orqc, zoux haaix nyungc sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix dau taux zoux haaix nyungc sienx Yesu mienh oix zuqc liepc fim liepc eix gan Ziouv nyei waac orqc. Weic zuqc mbuo oix mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux zoux haaix nyungc zuqc liepc fim liepc eix gan Ziouv nyei waac. Zoux haaix nyungc zuqc fingv jiez daaih. Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh ninh hnangv nor gorngv orqc. Da'yietv jiex nyungc ninh gorngv, Yie nyei maengc se hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Mbuo zuqc liepc fim liepc eix gan Ziouv nyei waac weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc se hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Ninh gorngv, Yie nyei maengc hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Tov ziux meih nyei waac tengx yie nyei maengc aengx fingv jiez daaih. Singx Nzung Sou 119 zaang 25 yiemc. Ninh gorngv ninh nyei hnyouv nitv jienv nie. Eix leiz gorngv, ninh gorngv ninh aav lamh daic hnangv. Ninh gorngv nyei fangx naaiv hnangv nor, ninh aav lamh zuqc daic aqv. Ninh naaiv benx daic nyei fangx nyei aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv orqc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu naaic, mbuo yiem nie-mbung, Tin-Hungh longc nie zeix mbuo daaih, mbuo aengx oix nzuonx nie-mbung. Hnangv gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang da'7 yiemc gorngv, nie-mbung yaac nzuonx mingh benx nie hnangv loz nor. Tauv nyei qiex yaac nzuonx mingh taux ceix qiex daaih nyei Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv, se gorngv mbuo Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih, mbuo daic mbuo aengx zuqc nzuonx njiec biopv nie. Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex daaih, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo dangx qiex, mbuo nyei qiex aengx nzuonx tin-dorngh. Liuz Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih, biopv nyei sin orqc, aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh, mbuo duqv siang-sin orqc. Hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang ninh hnangv nor gorngv, kungx Ziouv nyei waac haih fingv orqc. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic, kungx Ziouv nyei waac haih fingv zuqc nzauh kouv orqc, haih zuqc nzauh kouv orqc, hnangv ninh mbuo nyei maengc oix zuqc taux nie-mbung. Maaih leiz gorngv yie zungv aav lamh daic, aav lamh zuqc biopv aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, nyei maengc naaic hnangv kouv, doqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac haih tengx mbuo nyei hnyouv qaqv, hnyouv mau, hnyouv kouv, hnyouv haih daic nyei fingv jiez daaih. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor orqc. Ninh hnyouv naaic hnangv nor kouv gorx mv fungc aqv, hnangv haih daic nyei nor. Naaiv zoqc nyei mienh duqv buangh zuqc hnangv nor, mv baac maaih mienh zuqc buangh zuqc hnangv nor nyei. Ninh mbuo nyei maengc naaic se hnangv zuqc njiec taux nie-mbung nor, aav lamh daic aqv, maaih diemv qiex hnangv wuov nyungc eix leiz. Yesu mienh orqc, zuqc liepc fim liepc eix gan Ziouv nyei waac, zuqc hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Kungx Ziouv nyei waac haih bun mbuo mau nyei hnyouv, namx nyei hnyouv, haih daic nyei hnyouv maaih qaqv fingv jiez daaih. Zoux haaix nyungc orqc, mbuo zuqc liepc fim liepc eix gan Ziouv nyei waac, weic zuqc maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo hnangv zuqc njiec taux nie-mbung, haaix jangx haih daic nyei nor. Liuz mv daan hnangv, ninh gorngv, ninh mv daan ninh gorngv, yie nyei hnyouv nzauh duqv kouv hnangv yuqc nzengc nor. Tov meih, tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Singx Nzung Sou 119 zaang 28 yiemc. Ninh gorngv orqc, hnyouv yuqc weic ziex nyungc hniev nyei ga'naaiv ngatv jienv ninh, maaih ziex nyungc nzauh nyei sic hoic jienv ninh. Maaih deix orqc zuqc mienv hoic, maaih deix zuqc mienh hoic, zuqc zuiz hoic, zoux bun ninh mbuo hnyouv nzauh kouv. Ninh gorngv, hnangv yuqc mingh nor. Maaih leiz gorngv mbuo hiuv duqv gorngv nyutc pui naaic, mbuo buatc taux se gorngv mbuo nongc haaix nyungc namx nyei ga'naaiv oc, nyutc yietv yuoqv deix pui mbuo buatc yuqc eix leiz hnangv nor. Ninh nyei hnyouv naaic gengh kouv gorx mv fungc aqv. Ninh nyei maengc naaic kouv gorx hnangv jangx taux ndie-mbung, gengh maaih diemv qiex hnangv mbuo mienh waac gorngv nor. Yie zungv maaih diemv qiex hnangv aqv. Weic naaiv ninh gorngv, tov meih oc, ninh gorngv, tov meih bun yie leih nqoi jaav nyei jauv, yaac leih nqoi, ninh gorngv, yaac nqoi eix njaaux meih nyei leiz-latc yie. Singx Nzung Sou 119 zaang 29 yiemc. Zoux haaix nyungc oix zuqc liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac. Zoux haaix nyungc oix zuqc fingx jiez daaih, weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc kouv gorx zuqc njiec taux nie-mbung. Maaih ziangh hoc mbuo nyei hnyouv nzauh gorx hnangv yuqc nzengc nor. Maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc jaav nyei jauv daaih hoic mbuo nyei maengc. Tov meih bun yie leih nqoi jaav nyei. Yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc nyei oc, mbuo mangc taux jaav nyei jauv. Jaav naaic dongh mv zien nyei oc, doix-dekc taux zien nyei. Jaav naaic dongh bun mbuo leih go zien nyei. Jaav naaic ndoh jienv mbuo. Jaav naaic zanc-zanc daaih baeng jienv mbuo. Pou-tong nyei mienh camv nyei, ninh mbuo mv oix muangx zien, mv baac ninh mbuo zunc jaav nyei. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo oix muangx jaav nyei. Mbuo buatc taux hnoi-hnoi mbuo haiz ziex nyungc nyei. Maaih mienh haiz ziex nyungc jaav nyei hoic taux mbuo nyei maengc, gorngv ziex nyungc jaav hoic taux mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc jaav nyei jauv hoic taux mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo mangc taux lorqc, mbuo mv longx daaih lorqc, maaih ziex nyungc jaav nyei ndie haih hoic taux mbuo nyei maengc. Mbuo buatc lungh ndiev mienh corc mbuo mv longx daaih lorqc, haaix nyungc mienh gorngv maaic haaix nyungc ndie tengx nzengc mbuo, mbuo haaix nyungc ndie gorngv nyanc nzengc, maaih ziex nyungc daaih hoic taux mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc jaav nyei. Ninh gorngv, tov bun yie leih nqoi jaav nyei jauv. Jaav nyei nyungc-nyungc oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv meih hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx nqoi meih. Sorng meih mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, meih daaih zuqc ziex nyungc jaav nyei jauv nduov mbuo. Pou-tong mienh ninh mbuo haiz jaav jauv ninh mbuo yaac oix nzamc, yaac oix douc, yaac oix zunh taux. Mv baac zien nyei jauv naaic ninh mbuo mv oix muangx taux. Weic naaiv ninh gorngv oc, zoux haaix nyungc mbuo zuqc liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac. Sorng mbuo ei jienv Ziouv nyei waac nor, mbuo mv zuqc jaav nyei jauv daaih nduov mbuo, daaih baeng mbuo, daaih ndoh mbuo. Maaih ziex nyungc nyei oc. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo hnangv nor zuqc jaav jauv daaih hoic taux ninh mbuo. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo hnangv haaix nor oc haih fingx jiex. Mbuo zuqc liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac weic bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Hnangv nor nor mbuo naaic gaax mbuo hnangv haaix nor haih fingx jiez daaih. Da'yietv jiex nyungc oc, mbuo zuqc nyiemc zuiz oc, mbuo cingx haih fingx jiez daaih. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc gan Ziouv nyei waac bun mbuo fingx jiez daaih. Ninh hnangv nor gorngv oc, nyiemc zuiz bun mbuo nyei hnyouv fingx jiez daaih. Ninh hnangv nor gorngv, yie gorngv yie zoux nyei jauv, meih yaac dau yie. Tov zorqv meih nyei leiz-nyeic njaaux yie. Naaiv mbuo buatc Singx Nzung Sou 119 zaang 26 yiemc. Yie gorngv nyei jauv mbuox meih. Naaiv maaih eix leiz gorngv ninh nyiemc ninh nyei zuiz. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Mbuo oix hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, mbuo oix zuqc dorh mbuo zoux nyei jauv gorngv mbuox Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc nyiemc dongh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc zuiz nqaeqv jienv oc, mbuo daux gaux Tin-Hungh zungv mv muangx mbuo daux gaux nyei waac. Weic naaiv jienv oc bun mbuo, se gorngv mbuo oix hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, oix zuqc nyiemc mbuo zoux nyei zuiz. Maaih deix mbuo hiuv duqv horpc zuqc zoux nyei, mbuo mv zoux yaac benx zuiz. Maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv horpc zuqc mv zuqc zoux nyei, mbuo zoux yaac benx zuiz. Haaix nyungc doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac naaic benx zuiz. Mbuo buatc taux hnangv yie loc gorngv nor, mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv, mbuo yangh tin-dorngh, mv baac mbuo zoux fai gorngv mbuo yangh mingh deic nyuoqc nyei jauv. Mbuo mv haih zoux dongh Tin-Hungh gorngv zoux nyungc mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh, mv baac gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic mv haih orqc. Weic naaiv jienv se gorngv hnangv haaix nor fingx jiez daaih orqc, nyiemc zuiz bun mbuo nyei hnyouv fingx jiez daaih. Da'nyeic nyungc orqc, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei hnyouv fingx jiez daaih. Singx Nzung Sou 119 zaang 25 yiemc gorngv, Tov ziux meih nyei waac tengx yie nyei maengc aengx fingx jiez daaih. Yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 28 yiemc gorngv, Tov ziux meih nyei waac tengx yie henv jiez daaih. Hnyouv nyiemz fingx jiez daaih naaic, mv daan gorngv mbuo nyei hnyouv fingx jiez, mbuo nyei sin henv jiez. Tin-Hungh nyei waac naaic bun mbuo nyei hnyouv hnangv nor fingx jiez daaih. Hnangv naaic se gorngv mbuo pou-tong mienh mbuo nyanc hnaangx yietc hnoi maaih deix nyanc i donx, maaih deix nyanc buo donx. Se gorngv mbuo mv nyanc hnaangx orqc, mbuo butv baengc daaih nyanc mv duqv hnaangx biei biaa hnoi fai orqc, mbuo nyei sin gengh mau gormx fungc aqv. Mbuo se gorngv mbuo zei jienv nyanc ga'naaiv fai, yietc i hnoi mbuo nyei sin yaac mau fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv gorngv yungz mbuo nyei sin naaic, mbuo mv nyanc nor, mbuo nyei sin mau jienv njiec, hei jienv njiec. Mbuo nyei lingh wuonh oc, fih hnangv nyei, se gorngv mbuo mv nyanc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv hoqc Tin-Hungh nyei waac, lauh deix oc, mbuo nyei sin, mbuo nyei lingh wuonh naaic hei jienv njiec, mau jienv njiec. Ninh naaiv ninh gorngv eix leiz, Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, zoux haaix nyungc mbuo nyei hnyouv namx, zoux haaix nyungc mbuo nyei hnyouv mau, zoux haaix nyungc mbuo nyei hnyouv yuqc, zoux haaix nyungc mbuo nyei hnyouv nzauh oc, weic zuqc mv maaih Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei hnyouv nyiemz fingx jiez daaih. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc, mbuo hnangv nor hnyouv nyiemz fingx jiez daaih oc. Da'yietv oc, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh waac bun mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingx jiez daaih. Da'faam oc, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv oc, bun mbuo haih hiuv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo nyei hnyouv zanc-zanc mv leih go Ziouv, mv namx, mv ndortv hnyouv, mv tuix bouc. Fiev Singx Nzung Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tov zorqv meih nyei leiz-nyeic njaaux yie. Singx Nzung Sou 119 zaang 26 yiemc. Tov meih tengx yie mengh baeqc meih nyei hatc nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 26 yiemc. Tov njaaux meih nyei leiz-latc yie. Singx Nzung Sou 119 zaang 29 yiemc. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nyei nza'hmien. Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc. Yie kaux wuonv meih njaaux nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 31 yiemc. Yie oix tiux gan jienv meih nyei lingc caux meih nyei leiz. Singx Nzung Sou 119 zaang 32 yiemc. Dongh mbuo doqc mv deix hietc yiemc Ging-Sou oc, gorngv camv gorngv, Tov tengx yie mengh baeqc meih hatc nyei waac, njaaux yie meih nyei leiz, zorqv meih nyei leiz an jienv nyei nza'hmien. Yie kaux wuonv meih njaaux nyei waac, yie tiux gan jienv meih nyei lingc. Yietc zungv gorngv taux mbuo oix mbuo nyei maengc nyiemz fingx jiez daaih naaic, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh, bun mbuo hnamv ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zoux, ei jienv ninh nyei waac ziangh, zanc-zanc bun mbuo mv leih go Ziouv. Mbuo buatc taux naaiv naaic hnangv nor nyei, zuiz naaic oc, bun mbuo leih go Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac naaic bun mbuo leih go zuiz. Zuiz naaic bun mbuo nyei hnyouv mv haih nyiemz fingx jiez daaih. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih naaic, bun mbuo leih nqoi zuiz. Mbuo nyei maengc naaic mbuo buatc taux hnangv nor oc. Da'faam nyungc yie oix dau taux gorngv, hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih liepc fiem, liepc eix gan Ziouv nyei waac. Gorngv zoux haaix nyungc mbuo zuqc liepc fai, yie dau taux zoux haaix nyungc mbuo zuqc liepc fiem, liepc eix gan Ziouv nyei waac. Weic zuqc oc, mbuo nyei maengc oix zuqc nyiemz fingx jiez daaih. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaic buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, mbuo nyei hnyouv naaic buangh zuqc ziex nyungc hoic. Kungx Tin-Hungh nyei waac bun mbuo nyei maengc haih fingx jiez daaih. Liuz ih hnoi mbuo mangc taux ninh gorngv hnangv haaix nor haih liepc fiem, liepc eix gan Ziouv nyei waac. Liepc fiem, liepc eix gan Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Fiev Singx Nzung Sou mienh ninh hnangv naaiv gorngv, Tov zorqv meih nyei leiz njaaux yie. Singx Nzung Sou 119 zaang 26 yiemc oc. Tov zorqv meih nyei leiz daaih njaaux yie. Tov meih oc, njaaux meih nyei leiz yie. Maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc maaih hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Naaiv naaic se bun taux mbuo baamh mienh aah, mbuo zuqc, naaiv mbuo baamh mienh zoux nyei janx nyei waac gorngv mbuo mienh zoux nyei gong. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic bun mbuo maaih ninh nyei waac Ging-Sou, bun mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix yiem Ging-Sou. Mbuo baamh mienh naaic, mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo baamh mienh oix zuqc maaih hnyouv, oix zuqc liepc eix hoqc Ziouv nyei waac. Maaih leiz gorngv mbuo zunv mbuo nyei hnyouv dongh mbuo nyei eix naaic, mbuo zunv daaih hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih gorngv oc, mbuo tov Ziouv njaaux mbuo nyei. Maaih eix leiz gorngv, se gorngv mbuo hnangv naaiv gorngv nor, maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc hoqc, mbuo zuqc longc hnyouv hoqc, mbuo zuqc zunv hnyouv hoqc. Mbuo maaih, mv zeiz gorngv mbuo doqc Ging-Sou fai gorngv sienx Yesu mienh, mv zeiz gorngv yie liemh zeih gorngv yie sienx Yesu, yie gorngv deix waac liuz, liemh zeih zuqc yie hiuv Tin-Hungh nyei jauv, yie hnangv nor sienx mi'aqv oc. Meih mv hiuv duqv Yesu naaic, meih mv haih sienx Yesu. Meih mv hiuv duqv naaic, meih mv haih sienx. Hnangv nor nor, mbuo sienx Yesu mienh aah, zeiz lorqc, mbuo nyiemc zuiz, mbuo guangc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zipv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv liemh zeih gorngv mbuo sienx ziouc liemh zeih hoqc duqv Tin-Hungh waac. Mbuo haih gorngv mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo nyei waac, mv baac mbuo zuqc manc-manc hoqc jienv Tin-Hungh nyei waac mingh. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo liemh zeih sienx Yesu ziouc liemh zeih maaih sienx fim. Sienx fim naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, mbuo ei Tin-Hungh waac naaic, sienx fim naaic dongh naaic. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh weic mbuo hiuv duqv ninh nyei waac. Ninh nyei waac bun mbuo hiuv duqv ninh nyei juoqc setv caux ninh nyei fiem-fingx. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo gengh zuqc muangx doz, muangx Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv haih sienx. Hnangv mbuo mv haih sienx wuonv dongh mbuo mv hiuv nyei. Liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc bangc kaux Ziouv nyei en tengx mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tov meih tengx yie mengh baeqc meih hatc nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 27 yiemc. Tov meih tengx yie. Mbuo ganh nor, mbuo doqc ndongc haaix baac mbuo ganh mv haih mengh baeqc. Mbuo ganh mv haih mengh baeqc Ziouv nyei waac. Cuotv liuz Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac bun mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv Yesu gorngv oc, ninh mingh tin-dorngh liuz, ninh paaiv oc Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv mbuo daux gaux mbuo tov Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng njaaux mbuo, tov Tin-Hungh dorh mbuo nyei jauv, koi nqoi mbuo nyei m'zing bun mbuo haih mangc duqv buatc ninh nyei nzaangc, mv baac koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih bun mbuo haih zipv ninh nyei Ging-Sou nyei waac. Liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac, fai gorngv fei fangv Ziouv nyei mbuoqc horngh nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 27 yiemc. Mbuoqc horngh nyei waac naaic biux mengh taux yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo doqc taux Ging-Sou naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ziex nyungc mbuoqc horngh nyei. Mbuo buatc taux ninh longc ninh nyei waac zeix lungh zeix ndau daaih. Mbuo buatc ninh longc ninh nyei hatc maaz zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaic oc, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo gengh buatc mbuoqc horngh biux mengh yiem Ziouv nyei waac. Weic naaic oc, mbuo mv zeiz gorngv mbuo zuqc buatc mbuoqc horngh nyei sic liuz mbuo daaih sienx Yesu oc. Mbuo doqc Ging-Sou mienh naaic, haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc mbuo doqc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic mienh yangh wuom oc, hnangv Bide nor. Mbuo buatc taux Yesu zunc mienv cuotv oc, mbuo buatc taux Yesu zorc baengc oc, mbuoqc horngh nyei sic. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo zanc-zanc mbuoqc horngh nyei sic, mbuo buatc taux mbuoqc horngh sic, mbuo mv zeiz gorngv ih zanc yie buatc mbuoqc horngh nyei sic yie sienx hnangv. Se gorngv ih zanc mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, mv gunv gorngv mbuo m'zing buatc mbuoqc horngh nyei sic ih zanc mbuo yaac mv sienx. Mv baac hnangv Yesu gorngv lorqc, maaih orn-lorqc jiex deix naaic mv buatc, mv baac ninh mbuo sienx, weic zuqc ninh mbuo sienx Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac. Liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc fei fangv Ziouv nyei waac nyei mienh. Fei fangv naaic mbuo buatc taux, mv zeiz gorngv mv norm ziangh hoc yie buangh zuqc sic, yie qiemx zuqc Tin-Hungh, yie lorz Tin-Hungh, mv zeiz orqc. Mv baac mbuo nyei maengc maaih linh maaih louc zanc-zanc, mv gunv mbuo bueix njormh fai jiez sin fai mbuo mingh haaix fai mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zanc-zanc jangx taux Ziouv nyei waac, mbuo zanc-zanc nzamc taux Ziouv nyei waac, mbuo zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih yiem mbuo nyei maengc ziangh zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc mbuo zuqc ginv nyei, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor orqc. Sienx Yesu mienh eix leiz naaic hnangv nor. Liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac nyei mienh oix zuqc ginv ei, ginv muangx, ginv mbuoqc Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo zoux nyei gong. Tin-Hungh nyei waac naaic mengh nyei orqc. Maaih mienh douc naaic mengh nyei orqc. Mv baac mbuo orqc, se gorngv mbuo nyei maengc mbuo zuqc zoux naaic, mbuo zuqc ginv ei, ginv mbuoqc Ziouv nyei waac. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc ninh gorngv, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nyei nza'hmien. Naaiv yietc zungv benx mbuo gorqv-zeic maengc mienh mbuo zuqc ginv nyei orqc. Mbuo zuqc ginv ei Ziouv nyei waac. Corc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac haaix nor mengh nor, mbuo zuqc ginv. Cingx daaih mbuo mienh waac gorngv liepc fiem liepc eix naaic hnangv nor orqc. Mbuo zuqc ginv orqc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv mengh nyei, Ging-Sou hnangv nor gorngv mengh nyei, mbuo zuqc ginv daaih ei jienv naaic zoux. Mv gunv orqc hnangv mienh gorngv nor hnangv ndoqv orqc, mbiauh daic gan jienv ndoqv cuotv, mbiauh nangh nor gan jienv ndoqv faaux. Mv gunv mbuo buatc maaih camv nyei mbiauz gan jienv ndoqv njiec, mbuo sienx Yesu mienh Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo gan jienv ninh mingh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc liepc fiem gan Ziouv nyei waac, oix zuqc ginv ei, ginv muangx, ginv mbuoqc Ziouv nyei waac. Hungh heic nyei fai orqc? Mv hungh heic. Haih zoux duqv nyei fai orqc? Zorqv Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv orqc, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo haih zoux nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, weic mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, caux Giduc juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv zoux, Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv, maaih banh zeic ei jienv ninh za'eix zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Maaih ziangh hoc mbuo mouz laanh mienh, maaih ziangh hoc mbuo mouz laanh mienh hnangv fiev Singx Nzung Sou gorngv nor, yie nyei maengc se hnangv zuqc njiec taux nie-mbung. Mbuo kouv gau aav lamh daic aqv, fai gorngv kouv gau maaih diemv qiex hnangv aqv. Mbuo nyei sin mbuo haiz hnangv nor, mbuo nyei hnyouv mbuo haiz yuqc nzengc. Maaih ziex nzunc mbuo haiz hnangv nor yiem mbuo nyei maengc orqc. Hnangv fiev Singx Nzung dauh mienh ninh hnangv nor gorngv ninh maengc buangh zuqc naaic. Maaih deix mienh ninh mbuo weic baengc hoic zuqc ninh mbuo, ninh mbuo haiz hnangv nor. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo zuqc mienv ging borqc fai orqc, weic zuqc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh daaih. Fai gorngv ninh mbuo, maaih deix mienh ninh mbuo zuqc mienh hoic. Hnangv yiem ganh norm guoqv oc, mv daan hnangv ninh mbuo zuqc hungh jaa jien fouv hoic ninh mbuo. Yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo gengh haiz kouv gorx, ninh mbuo nyei hnyouv haiz yuqc nzengc, ninh mbuo haiz maengc haaix jangx maaih diemv qiex hnangv nor kouv gorx mv fungc aqv. Maaih deix oc zuqc laangz zong mienh hoic. Maaih deix ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic hoic ninh mbuo. Maaih deix zoux auv nyei mienh zuqc nqox hoic, zoux nqox mienh zuqc auv hoic ninh mbuo fai mv maaih wangc siangx nyei jaa daaih liuz, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo gengh haiz kouv gorx, maengc hnangv zuqc njiec taux nie-mbung, aav lamh oix zuqc biopv aqv, aav lamh oix zuqc njiec taux ndau aqv. Ninh mbuo hnyouv yuqc gorx hnangv yuqc nzengc hnangv mbuo buatc naamh kaengx zuqc wuov nyutc pui yuqc nor. Ninh mbuo haiz jangx oc, ninh mbuo maengc naaic gengh aav lamh njiec taux ndau aqv, aav lamh zuqc daic aqv, aav lamh dangx qiex maiv dorngx kaux. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux. Ging-Sou ninh gorngv kungx Ziouv nyei waac haih bun mbuo fingx jiez daaih. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo mouz laanh mienh mbuo nyei maengc hnangv nor kouv nyei. Kungx Ziouv nyei waac haih bun mbuo fingx jiez daaih. Mbuo oix zuqc hnangv fiev Singx Nzung Sou naaiv gorngv, tov ziux meih nyei waac tengx yie nyei maengc aengx fingx jiez daaih. Maaih ziangh hoc mbuo mau gorx, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv ndortv, maaih ziangh hoc mbuo namx, maaih ziangh hoc maaih ziex nyungc zorv, maaih ziex nyungc baeng taux mbuo nyei hnyouv, ziex nyungc nyauv taux zorv taux mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo zuqc bun Ziouv nyei waac bun mbuo aengx fingx jiez daaih. Haih fingx naaic maaih eix leiz gorngv mv gaengh daic. Daic nor haih fingx mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor oc, mbuo mangc ih jaax nyei ndie-sai wuov mbuo buatc oc, mv dauh mienh mbuo mangc ninh zuqc qiex nor. Ninh zuqc qiex mv baac zuqc mv gaengh lauh oc. Ninh mbuo caa ninh la'kuotv, caa mv cuotv, ninh mbuo dorh ga'naaiv daaih naetv ninh sin oc, bun ninh nyanc dangh, deix baav aengx zoux bun ninh hnyouv oc, douz koqv dingh mingh mv gaengh lauh wuov aengx fingx daaih. Mv baac se gorngv ninh zuqc qiex mingh lauh mv dien naaiv oc, lauh mv dien naaiv nor, mv gunv meih cui fai meih naetv meih la'kuotv fai oc, ninh mbuo yaac mv haih nangh mi'aqv. Haih fingx nyei naaic maaih eix leiz gorngv ninh mbuo mv gaengh daic zuqc oc, mv gaengh daic ziangx, mv gaengh daic nzengc. Maaih deix sienx Yesu mienh hnangv nor zeiz nyei. Ninh gorngv, ninh mv zeiz gorngv ninh daic mi'aqv. Ninh gorngv, nyei maengc hnangv njiec taux nie-mbung aqv, aav lamh zuqc biopv aqv, yiem jienv nie-mbung gu'nguaaic aqv. Mv baac mv gaengh njiec nie-mbung ga'ndiev. Nyei hnyouv yuqc aqv, mv baac mv gaengh gorngv yuqc nzengc mingh, gengh yuqc hnangv. Naaiv naaiv mbuo buatc taux mengh nyei oc, kungx Ziouv nyei waac haih bun mbuo fingx jiez daaih, bun mbuo hnangv Singx Nzung Sou nor mbuo gorngv, Ziouv aac, tov meih longc meih nyei waac bun yie haih fingx jiez daaih. Weic naaiv mbuo longc biei biaa hlaax nyieqc hoqc taux Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc, Ziouv nyei waac naaic gaux bun mbuo. Ziouv nyei waac naaic gaux bun dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo zuqc ginv Ziouv nyei waac tengx mbuo zoux za'eix. Mbuo buangh zuqc youh nzauh nyei jauv, Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo buangh zuqc ziex nyungc bun mbuo nyei maengc haih gengh haih zutc nyei oc, haih daic nyei oc, haih taux ndau nyei oc. Ziouv nyei waac nduqc nyungc hnangv haih bouh mbuo nyei maengc faaux daaih, haih fingx jiez daaih. Mbuo oix zuqc liepc fiem liepc eix gan Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv Singx Lingh longc Ziouv nyei waac Ging-Sou bun mbuo haih gan jienv Ziouv nyei jauv yangh. Fiev Singx Nzung Sou mienh hnangv naaiv gorngv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Ziouv nyei waac nyei mienh, sienx Ziouv nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac oc, mbuo zuqc mbuoqc, mbuo zuqc ei, mbuo zuqc muangx. Naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh mv zeiz bun ninh nyei waac Ging-Sou mbuo daaih liuz gorngv, o, naaic Ging-Sou, Tin-Hungh mv zeiz gorngv heuc mbuo sienx Yesu daaih sienx Yesu oc. Tin-Hungh heuc mbuo sienx Yesu daaih ei jienv ninh nyei lingc, ei jienv ninh nyei waac zoux. Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei oc, haaix dauh hnamv yie, ei jienv nyei lingc zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei mienh, naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac Ging-Sou mienh. Hnangv Singx Nzung Sou 119 zaang 32 nor, yie oix tiux gan jienv meih nyei lingc nyei jauv, weic zuqc meih bun yie bieqc hnyouv camv jienv faaux. Se gorngv mbuo nyei maengc nor, mbuo tiux, mbuo yangh, tiux yangh naaic maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc gan jienv Yesu nyei waac. Se gorngv mbuo nyei maengc gan jienv Yesu nyei waac mingh nor, mbuo jaa gan Yesu nyei waac, mbuo jaa bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo jaa bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo se haih jaa hnamv Tin-Hungh. Jaa hnamv Tin-Hungh nyei mienh se haih jaa ei Tin-Hungh nyei waac. Weic naaic mbuo mv haih mbuox mienh gorngv, o, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih ei. Hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei waac mienh, ninh mbuo mv haih ei. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh liuz se haih ei Tin-Hungh nyei waac. Naaic benx ninh mbuo ginv zoux oc. Hiuv liuz Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh liuz ninh mbuo ginv ei Tin-Hungh waac, weic zuqc ei Tin-Hungh waac naaic gengh longx haic. bun taux ninh mbuo nyei maengc. Ei Tin-Hungh waac naaic bun ninh mbuo nyiemz fingv jiez daaih. Mv gunv a'hnoi mbuo nyei maengc hnangv haaix nor orqc, maaih deix a'hnoi mbuo nyei maengc hnangv jang zuqc njiec taux ndau, hnangv zuqc njiec taux nie-mbung nor. Deix baav njang hnoi mbuo nyei maengc haih buangh zuqc hnangv nor, haih njiec taux nie-mbung. Mv baac mv gunv gorngv mbuo kouv aav lamh daic fai kouv gorm maaih diemv qiex hnangv fai, mbuo zuqc haaix nyungc hoic fai orqc, mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, a'hnoi buangh fai ih zanc buangh jienv fai, mv lauh mbuo buangh zuqc fai, yie oix gorngv kuinx mbuo orn mbuo nyei hnyouv gorngv, kungx Ziouv nyei waac haih bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Kungx Ziouv nyei waac haih bun mbuo nyei maengc nor, yiem naaiv orqv nyei baamh gen, kouv nyei baamh gen haih diev duqv, haih mangc jienv taux wuov ndaangc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haih mangc taux gorngv yiem tin-dorngh ndongc haaix njien-youh, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh nyei kouv naanc. Mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh ndongc haaix njien-youh, mbuo yaac mangc mv duqv mbuo caux tin-dorngh yiem. Gorngv taux naaiv oc, yie maaih dauh janx-doic nor, ninh auv kov nzuonx seix mingh mv norm buoqc zaangc. Mv dauh janx-doic naaiv mbuo zinh ndaangc mbuo caux ninh mbuo juangc jienv nyanc hnaangx ziangh hoc nor, ninh mbuo i hmuangv naaic ninh mbuo haaix zanc gox ninh mbuo zoux gong, ninh mbuo zengc zouv hnaangx. Zouv hnaangx liuz buatc ninh auv kouv daaih zueiz jienv ndau nor, meix corc loc tengx ninh nanv ninh diqc daanx oc, tengx mv dauh janx nyei auv nanv diqc daanx. Liuz nor, ninh jiex daaih ninh mv nangc longx, jiex daaih mv deix i ziex hnyangx ninh mv longx oc, mv haih dongz aqv, ziouc yietc kang jiex kang daaih liuz, mv norm buoqc zaangc ninh nzuonx seix mi'aqv. Yie mbuo gorngv taux oc, se gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, meih sienx Tin-Hungh mienh, meih duqv taux tin-dorngh naaic, meih gorngv, yie gorngv mbuox ninh mbuo, hnangv yie mbuo mienh taux Meiv Guoqv deic-bung nor, feix duqv yie mbuo daaih nziouv deix taux Meiv Guoqv deic-bung oc. Yiem naaiv Meiv Guoqv ndongc naaiv njien-youh zungv daaih nziouv deix. Yiem wuov jiex sunx kouv gorx zuqc diev kouv oc, liemh ga'naaiv mv maaih nyanc, lui-houx mv maaih zuqv, taux naaiv daaih nyungc-nyungc maaih nzoih, zungv daaih naaiv nziouv deix. Sienx Yesu mienh taux tin-dorngh mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Zoux haaix nyungc yie mv taux naaiv nziouv deix? Yiem tin-dorngh mv zuqc ngorc, mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc maaih haaix nyungc aqv. Zoux haaix nyungc daaih nziouv deix? Yiem wuov baamh gen ndongc wuov kouv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei Ziouv ndongc haaix longx. Mbuo mv hiuv duqv ninh nyei waac gorngv taux gorngv tin-dorngh ndongc haaix longx. Liuz mbuo cingx daaih oix ngorc taux naaiv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh longx, mbuo ngorc taux tin-dorngh nyei jauv. Weic naaiv oc, mbuo duqv hoqc taux naaiv, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, ih hnoi, njang hnoi, nqa'haav hingv, mbuo buangh nyei sic. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc naaic, Tin-Hungh nyei waac gaux bun mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Maaih mienh ih hnoi ninh mbuo maengc gengh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, kuonx naanc nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Yiem ganh norm guoqv ninh mbuo buangh zuqc sic, Zaangc Diex. Baamh mienh zoqc yie duqv buangh zuqc ndortv maengc nyei jauv, ndortv ziex nyungc nyei jauv, Zaangc Diex. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc, kungx Ziouv nyei waac hnangv bun ninh mbuo mv ndortv hnyouv. Kungx Ziouv nyei waac hnangv haih bun ninh mbuo fingv jiez daaih. Kungx hiuv duqv Ziouv hnangv bun ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Weic zuqc nzunc baav yie mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, baamh mienh hnamv zaic nyei. Maengc nyei jauv, ndortv maengc nyei jauv, zuqc kouv zuqc hoic nyei jauv naaic hnamv zaic. Cuotv liuz yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv, bieqc hnyouv taux Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc, bieqc hnyouv taux Ziouv liuc leiz ziangx nyei dorngx yiem wuov hoz nqaang bun taux yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv tengx yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih liepc hnyouv, liepc fiem oc, liepc eix, bun yie mbuo nyei eix haih gan Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen gengh maaih ziex nyungc mienh haih gan. Ninh mbuo haiz taux ziex nyungc mienh haih ginv gan, mv baac bun yie mbuo gan Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac nduqc nyungc hnangv, Zaangc Diex. Hnangv fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv nor, haih bun ninh hnyouv nyiemz fingv jiez daaih, haih bun ninh hnyouv yuqc nyei aengx haih longx nzuonx daaih, bun ninh nyei maengc ndortv aav lamh taux ndau, njiec taux ndau nyei aengx haih nangh daaih, fingv daaih. Zaangc Diex, zueiz jienv naaiv yie mv hiuv duqv maaih ziex dauh mienh ninh mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, ninh mbuo buangh zuqc hnangv nor, ninh mbuo sin zaangc hnangv nor. Mv baac yie hiuv duqv gorngv Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Zaangc Diex, ninh mbuo mv zuqc gorngv cuotv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc yie mbuo buangh zuqc nyei. Yie mbuo mv gaengh tov Ziouv duqv hiuv nyei. Mv baac yie mbuo tov biux mengh gorngv yie mbuo bangc kaux meih. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc ninh mbuo mv haih daaih taux naaiv. Maaih deix ninh mbuo bueix jienv ndie-sai biauv fai ni, maaih deix ninh mbuo bueix jienv biauv mv haih dongz fai ni, ninh mbuo maengc taux ziangh hoc nangv jienv njiec yiem ninh mbuo maengc fai ni, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv haih sienx wuonv taux daauh taux mueiz, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih bun ninh mbuo fingv jiez daaih, bun ninh mbuo mangc dingc taux hoz nqaang nyei, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.